Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ дзы фӕдзурӕм, фӕиртасӕм хъӕууон фарстытӕ. Эфиры вӕййӕм алы мӕйӕн йӕ фӕстаг майрӕмбоны. Мӕскуыйы областы рцыд иу ахӕм цау. Дыууӕ сылгоймаджы сӕ сӕгъты акодтой хъӕдмӕ, цӕмӕй дзы фос ахизой. Раци рабонмӕ сылгоймӕгтыл административон хъуыддӕгтӕ сарӕзтой, стӕй ма сӕ фӕивар кодтой. Ныр сты закъонхалджыты номхыгъды. Фыццаг бакастӕй, цы дзы ис диссагӕй, хъӕуккӕгтӕ сӕ фосы хъӕды кӕрдӕгыл ахизынмӕ бакодтой, бӕлӕстӕ нӕ фӕлдахынц, сырдты нӕ марынц. Фӕлӕ Уӕрӕсейы Федерацийы кодексмӕ гӕсгӕ сылгоймӕгтӕ хъӕдӕй спайда кодтой вастӕй, фехӕлдтой хъӕды хъӕууон хӕдзарады куыстытӕ кӕныны ӕмӕ хъӕды ресурсытӕ фесафыны домӕнтӕ. Иннӕрдыгӕй, ӕмткӕй фосдарджытӕй хъаст кӕнынц хъӕуты цӕрджытӕ дӕр, фос чи нӕ дары, уыдон. Фос кӕмӕн йӕ цӕхӕрадон сфӕйлауынц, кӕмӕн сӕ дуар, сӕ дуар фесафынц, фӕлӕ ацы хъуыддаджы бӕлвырд ӕфхӕрд закъон нӕй. Афтӕмӕй та фӕстаг рӕстӕг хъӕуты сбирӕ сты ӕвӕгӕсӕгӕй чи хизы, уыцы фос. Цӕмӕн афтӕ у хъуыддаг, кӕм сты хизӕнтӕ ӕмӕ хъомгӕстӕ. Уый тыххӕй бӕстон дзурӕм нӕ программӕйы. Ӕмӕ абон не студийы уазджытӕ сты нӕ республикӕйы паддзахадон исбонады ӕмӕ зӕххы ахастыты министр Датиты Алан ӕмӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ фӕлхасады министры фос дарыны хайады сӕргълӕууӕг Хӕдарцаты Зара. Уой изӕр хорз! Абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй бузныг зӕгъын сымахӕн сӕрмагондӕй, фӕлӕ уал зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, сымах уӕхӕдӕг хъӕуккӕгтӕ стут ӕви горӕты цӕрут? Хъӕуккаг. Хъӕуккаг? Кӕцы хъӕуӕй дӕ? Хӕтӕлдоны. Алан цӕры Хӕтӕлдоны. Ды та, Зара? Горӕтаг. Горӕтаг. Дӕуӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фос дӕр нӕ дарут. Алан, сымах фос дарут? О. Ӕмӕ уын фосхизӕнтӕ и Хӕтӕлдоны? Ис дзы, фаг кӕнынц. Хъомгӕстӕ? Хъомгӕс нӕй. Хъомгӕстӕ нӕй. Йе рыппӕт ацы фарстыл зынаргъ ӕмбӕлттӕ мах аныхас кӕндзыстӕм абон не студийы, цӕмӕн афтӕ у. Иу ран ис хизӕнтӕ, фӕлӕ дзы нӕй хъомгӕс. Хъомгӕс разы кӕм у кусын, уым та хизӕнтӕ нӕй. Уый, фӕлӕ, уый нӕ фӕлӕ ма иу иннӕ рӕтты нӕй нӕдӕр хъомгӕс, нӕдӕр фосхизӕнтӕ, фӕлӕ адӕм та фос дарынц. Цӕмӕй нӕ программӕмӕ рахизӕм, уый тыххӕй уал мӕн фӕнды сымахмӕ иу фарст курдиат раттын, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Сымах уынут ныртӕккӕ уӕ экрантыл телефоны номыр, уый у комкоммӕ бастдзинады телефон. Ӕмӕ мӕ фӕнды сымахмӕ иу ахӕм курдиат раттын. Уӕ хорзӕхӕй, дыууӕ ахӕм фарсты. Куыд уӕм кӕсы, цӕмӕй хъӕуы фос хъомгӕс хиза, уый хуыздӕр у, ӕви цӕмӕй фос хизой адӕм сӕхӕдӕг ӕмӕ радмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уӕд хъомгӕсӕн ӕхца фидын дӕр нӕ хъӕудзӕни. Куыд хъуыды кӕнут сымах уӕ хорзӕхӕй уӕхи дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ? Гӕнӕнимӕ кӕцыдӕр хъӕуккӕгтӕм бынтон ӕндӕр цавӕрдӕр пълан ӕвӕрд и, ӕмӕ кӕд уый сымахмӕ хуыздӕр кӕсы, уӕд уӕ хорзӕхӕй ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ ӕмӕ нын фехъусын кӕнут уӕ дзуапп. Иу хатт ма уын зӕгъын, мӕ курдиат сымахмӕ мӕ курдиат фарст, иу ахӕм цыбыр ӕрфарст саразӕм. Куыд уӕм кӕсы, цы у хуыздӕр, цӕмӕй хъӕуы фос хъомгӕ схиза ӕмӕ йын адӕм ӕхца фидой, ӕви цӕмӕй фос хизой адӕм сӕхӕдӕг радмӕ гӕсгӕ, уӕд ӕхца фидын нӕ хъӕудзӕни. Цӕмӕ уӕ фӕрсын, ацы фарст цӕмӕ радтам, уый дӕр нӕ программӕйы кӕрон сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Ныр та сӕрмагондӕй рахизӕм уӕд нӕ ныхасмӕ. Уӕ бон у не студийы телефонӕй канд ацы фарстӕн дзуапп нӕ дӕттын, фӕлӕ ма уӕ нӕуый цы фарстытӕ тыхсын кӕны, уыдонӕн дӕр уӕ бон у раттын уӕ фарст не студийы уазджытӕм. Бацархайдзыстӕм иумӕ дзуапп ссарыныл. Алан, уӕдӕ зӕгъыс, Хӕтӕлдоны фыййау ис, фыййау нӕй, хъомгӕс, фӕлӕ дзы хизӕнтӕ та бирӕ. Куыд схизынц уӕдӕ адӕм ацы фарст, куыд лыг кӕнынц, сӕ хъом цы уавӕры сты? Фыццаг-иу хызтой радӕй. Ныр схъуыды кӕн, мӕхӕг дӕр ма уыцыдтӕн, радӕй-иу цыдысты хъомгӕс ӕмӕ кӕмӕ цал стуры, уымӕ гӕсгӕ уал боны цӕуы хизынмӕ. Фӕстӕ дзы иу афон хъомгӕс дӕр уыди, хца кӕмӕн фыстой, уый, фӕлӕ бирӕ не сфаг и уый. Ныр сӕ афтӕмӕй тӕрынц, мӕ фос ацӕуынц сӕхӕдӕг хизӕнуатмӕ. Мӕ дзы уым бынтон ис къуылымпыдзинӕдтӕ, куыд кӕмӕн сӕ хъомтӕ фесӕфынц, хъомтӕ фӕндагмӕ рацӕуынц, мӕ дзы кӕй машинӕ сцӕвы. Стӕй хъомтӕ дзыгъӕу рацыбац кӕнынц, мӕ дзы. Адӕмы дуармӕ дӕр рацӕуынц, искӕй цӕхӕрадонмӕ дӕр бахизынц. Ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ дзы и. Ныр хъом уӕгъдӕй рацыбац кӕнынц. Мӕ иу хъуыддаг кӕйдӕр хъом фесӕмынц, машинӕ сӕ скъуыры, зӕгъыс, фӕлӕ ма уыцы фӕндаггон фыдбылызты рӕстӕг хъыгдард баййафынц адӕм дӕр. Хъыгагӕн, стӕй машинӕтӕ дӕр фехӕлынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ уый дывӕр фыдбылыз ӕрцӕуы хӕдзарыл, стӕй хъом чи дары, машинӕ дӕр кӕмӕ йӕ уыдонмӕ. Зӕгъ-ма, Алан, дӕ хорзӕхӕй, нӕ уый та цавӕр у домӕн, цӕмӕй иу стурвосӕн, иу сӕрӕн хизӕнӕн бынат уа, фӕзуат уа, зӕгъгӕ, сӕрмагонд домӕнтӕ ис уымӕн? Ис республикӕйы уыцы домӕнтӕ. Ӕстдӕсӕм азы фӕбӕлвырд кодтой, мӕнӕ сӕ мах министрадмӕ, мӕнӕ нӕ коллегӕтӕ Минсельхозӕй иумӕ скодтой уыцы гӕххӕтт. Мӕ дзы ис ахӕм домӕнтӕ: иу гектар хизӕнуат, уый иу стыр фосмӕ у. Уый куыд хъуг, уӕныг, ер къаддӕр куы уа. Иу гектар. Иу гектар. Иу хъуг ӕмӕ иу уӕныгӕн ӕви иу кӕнӕ кӕнӕ иу уӕныгӕн кӕнӕ. Алы сӕрӕн дӕр иу гектар афтӕ нымад цӕуы. Ер лыстӕг фос чи сты фыстӕ, уыдон та иу гектар уайы фондз фысӕн, норматив иу гектар. Ер иу фысӕй куы исай, уӕд та иу гектарӕн йӕ фӕндзӕм хай афтӕ уа иу фысмӕ. Уый лыстӕг фосӕн у йӕ норматив. Уыцы норматив ӕвӕрд ӕрцыдис, уый хъуыдыгонд не рцыди, мах дӕр ӕй нӕхӕдӕг не рхъуыды кодтам, Минсельхоз дӕр йӕхӕдӕг не рхъуыды кодта. Ис Уӕрӕсейы институттӕ, кӕцытӕ архайынц уыцы проблематикӕйыл. Ӕмӕ уыцы институттӕ радтой ахӕм рекомендацитӕ, что иу сӕрӕн стыр фосӕн хъӕуы иу гектар, йе лыстӕг фосӕн та мӕнӕ куыд загътон, афтӕ. Иу гектарыл хъуамӕ хиза фондз сӕры лыстӕг фос. Уӕд хӕрзцыбырӕй, Алан, ацы нормативтӕ, домӕнтӕ сӕ схонӕм нӕ, нӕ республикӕйы кӕцы хъӕуты ӕххӕстгонд цӕуынц? Ер сымах бӕрны чи уыдонӕй? Зӕгъдзӕн афтӕ. Ер уыцы нормативтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ цӕуынц, уыцы фарста хъӕуы раттын ер фылдӕр районты администрацитӕм. Мӕ районтӕй дӕр ма ӕз зӕгъин афтӕ, уый фылдӕр у хъӕухицӕуттӕн сӕ фарста. Алы хъӕуӕн дӕр уый у хъӕухицауӕн йӕ фарста. Уымӕн ӕмӕ уыцы хъӕухицау уыцы фарста куы нӕ сиса ӕмӕ йӕм куы не ркӕса, уӕд мах дӕр, Минсельхоз дӕр, иу дзы ис иу къуылымпыдзинад, ӕмӕ Минсельхоз кӕны ахӕм реестр, ер алчидӕр цы фос дары, уый. Фӕлӕ уыцы реестрӕн сӕ бон сын, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ кӕд афтӕ нӕ сраст кӕн, сӕ бон алы дуармӕ дӕр бахойын нӕу мӕ зӕгъын, цас дарыс фос, уый, цӕмӕй банымайӕм. Ӕмӕ нормативмӕ хауы, нормативӕй къаддӕр, уый нормативӕй фылдӕр, уый цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм. Ӕмӕ адӕм та сӕхӕдӕг алы хатт нӕ фервитынц уыцы данныйтӕ, кӕмӕ цас фос ис, уый. Мӕ уый тыххӕй сӕ се ппӕт хуыздӕр уыцы хабар зоны хъӕуыхицау. Уымӕн ӕмӕ хъӕуыхицау цӕры уым, хъӕуыхицау кусы адӕмимӕ, хъӕуыхицаумӕ хъуамӕ уа чиныг, кӕцыты фыст уой, чи цас дары, уый. Ӕмӕ хъӕуыхицау уыцы фарста хъуамӕ иса. Ис ахӕм хъӕухицӕуттӕ, кӕцытӕ ныууыдысты сӕ куыстыл ӕмӕ дзы сӕхӕдӕг дӕр-иу ӕрбацыдысты ӕмӕ махимӕ ӕнгом куыстой. Ер мӕ бон зӕгъын у, Дӕллаг Санибайы хъӕухицау тынг ӕнувыдӕй куыста уыцы фарстайыл. Цӕлыччы хъӕухицау, Раздзоджы хъӕухицау, Лескен хъӕухицау дӕр-иу ссыдис мӕ уыцы фарста ӕвӕрдта. Рамоновы хъӕухицау, ну иу цалдӕр ма мӕ бон зӕгъын у, Красногор дӕр, Красный Ход дӕр, уыдон дӕр уыцы фарста ӕвӕрдтой. Фӕлӕ дзы иннӕрдӕм дӕнцӕгтӕ дӕр ис. Нӕхӕдӕг-иу сӕ тыххӕй мын афтӕ дзырдтам, ссу дӕ хорзӕхӕй мӕ мӕнӕ дын ис цы хизӕнуӕттӕ, министерствомӕ цы зӕххытӕ хауы, мӕ уӕ хъӕуалварс чи уыдон, мӕ дзы мах фӕнды сӕ сымахыл, цӕмӕй сӕ сымахмӕ раттӕм, мӕ сӕ хъӕумӕ цӕмӕй сфидар кӕнӕм гӕххӕттӕй уый. Алцыдӕр куыд зонут, афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ гӕххӕтт уа алцӕмӕн дӕр. Мӕ йын скӕнын хъуыди гӕххӕтт, цӕмӕй уыцы зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой именно хъӕуы администрацимӕ. Мӕ бирӕтӕ ныр дӕр нӕма саккаг кодтой уыцы фарста бахахх кӕнын, ӕмӕ-иу цӕугӕ дӕр нӕ кодтой. Иу цалдӕр ахӕм ӕвзӕр дӕнцӕджы дӕр ис. Ныр фарста гыццыл аивта, уымӕн ӕмӕ мӕн ацы азӕй, фыццӕгӕм январӕй, зӕххытӕ, министерствомӕ цы зӕххытӕ уыди, уыдоны, уыдоныл бартӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты районтӕм. Ма уыцы фарста, министерствойы зӕххыты фарста дӕр ис ныр районтӕм. Закъон рацыдис фарон, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мах цӕттӕ стӕм дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕнын, нӕхицӕй нӕ исӕм цыдӕр хӕстӕ, цӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕм фӕкӕсӕм, ма цы хъӕухъуаг у цӕгӕйдӕр хизӕнуӕттӕ, уымӕн сӕ цӕмӕй раттӕм. Алан, бузныг. Тӕккӕ нӕ ныхас фӕуромдзыстӕм, уымӕн мӕ нын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдтой телефонӕй. Кӕд ма нӕ бастдзинад бӕззы, уӕд уӕ хорзӕхӕй хъусӕм уӕм. Алло, уӕ изӕр хорз? Нали, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй фенхъӕлмӕ касти. Уӕ хорзӕхӕй, уӕ бон та уӕм у, уӕ бон у махмӕ ног ӕрбадзурын телефонӕй. Номыртӕ уынут уӕ экраныл ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй ӕрбадзурут, уӕ фарстытӕ раттут, стӕй мын ӕрдӕбон цы ӕрфарсты кой кодтон, уымӕн дӕр уӕ хъуыды фехъусын кӕнут. Ома, сымахмӕ гӕсгӕ, цы у хуыздӕр, цӕмӕй хъӕуы фос хъомгӕс хиза ӕмӕ йын адӕм ӕхца фидой, ӕви цӕмӕй адӕм сӕ фос хизой радмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ уӕд ӕхца фидын нӕ хъӕудзӕни, сымахмӕ гӕсгӕ хуыздӕр цы у, сымахӕн та уӕ хъӕуы уавӕр куыд у гӕнӕн и, ӕмӕ бынтон ӕндӕр цавӕрдӕр пъланмӕ гӕсгӕ цӕуы уыцы хъуыддаг сымахмӕ. Зара, ӕрдӕбон Алан куы ныхас кодта, зӕгъгӕ, администрацитӕм лӕвӕрд цӕуынц уыцы зӕххытӕ, уӕд дӕ сӕр разӕй тылд кодтай, ома ацы хъуыддагмӕ ды цы цӕстӕй кӕсыс? Мӕн афтӕ зӕгъы Алан, ӕмӕ зӕххытӕ радтой администрацитӕн. Фӕлӕ уӕд уый афтӕ уайы, ӕмӕ администрацитӕ сӕхицӕн сты хицау, зӕххытӕй спайда кӕной куыд хизӕнтӕ ӕви нӕ, афтӕ. Сымахмӕ хъӕстмӕ искуы ӕрбацыдысты, ир зӕгъӕм, цавӕрдӕр хъӕуӕй, районӕй, куыд министрадмӕ минӕвӕрттӕм, афтӕ? Иуӕй-иу хатт нӕм фыстӕгтӕ ӕрбарвитынц, хъаст кӕнынц, нӕ фос кӕм хизӕм, уый нӕй. Ныртӕккӕ мах дӕттӕм гранттӕ, ӕмӕ адӕм ласынц хӕстӕг цы республикӕйы, уыдонӕй фос, ӕмӕ сын хизын бынӕттӕ нӕй. Мӕ уый тыххӕй фарста сисынц. Мӕ сӕм уӕд мах фыстӕг арвитӕм фӕстӕмӕ, ома нӕ министерствойы бон сымахӕн баххуыс кӕнын никуыдӕй у, уымӕ ӕмӕ администрацитӕм лӕвӕрдгонд у уыцы фарста. Ма сымах администрацитимӕ искуыд кусут, цӕмӕй сын зӕгъат, мӕнӕ ма кӕсут, ахӕм ахӕм хъуыддаги программӕ нӕм цӕуы, фӕлӕ йӕ цӕмӕй сӕххӕст кӕной, йӕ программӕйыл чи кусы, уыдон, уый тыххӕй сӕ хъӕуы зӕххытӕ. Ӕмӕ архайд куы нӕ уа, уӕд куыд? Администрацитӕ уыцы фарстӕ иуӕй хатт разы вӕййынц, ӕмӕ сын раттынц ахӕм фыстӕг, кӕд грант райсай, нӕ стур фосы кӕнӕ лыстӕг фосы баласай, уӕд дын мах махмӕ хохы цы хизӕнтӕ и, уыдон ратдзыстӕм ӕмӕ дзы сӕрды дӕргъы, рагуалдзӕгӕй суанг фӕззӕгмӕ хиздзыстут уӕ фос. Ахӕм фыстӕгтӕ сын раттынц администрацийы хицауад. Хорз, Зара, тӕккӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ӕрбадзырдтой нӕм телефонӕй ӕмӕ сын ныхасы бар раттӕм, цалынмӕ нын нӕ алыгъдысты, уӕдмӕ. Алло, уӕ изӕр хорз! Уӕ хорз, Алинӕ. Дӕ хорзӕхӕй дӕхи нын бацамон ӕмӕ дӕ фарст кӕд гӕнӕн и, уӕд. Мӕ ном у Дарья. Цӕрын Алагиры хъӕусӕр. Мӕ мӕм фарста и мӕнӕ зӕххыты комитетмӕ. Ныхас цӕуы стур фос дарыныл, ӕмӕ адӕймаг йӕ иу стур кӕдӕм аздаха, йой хизӕнуат нын нӕй. Адӕмы йомӕ ртардтой, мӕ дӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ хи митӕ-меттӕй хъомыл кӕнай, дӕ хӕдзары иу стур ма хъуамӕ дарай. Алагиры хъӕуы сӕрӕй Тӕмискъмӕ цы зӕххытӕ и, йодон сты уӕйгонд. Дарья, бамбӕрстам дын дӕ фарст. Фарст дӕр уыйбӕрц нӕу, фӕлӕ дӕ зӕрдӕйы рис, нӕ? Уӕвгӕ фарст дӕр дзы и. Фарст дӕр куыннӕ у. Адӕймаг хъуамӕ йӕ иу стур кӕдӕм аздаха, кӕмӕй хиза. О, бамбӕрстам, Дарья, бузныг. Ахӕм фарст, ӕвӕццӕгӕн, чысыл нӕ уыдзӕни, дӕ хорзӕхӕй, Алан, цы сын у нӕ бон зӕгъын адӕмӕн? Мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ер Алагиры район куы ркӕсӕм, хизӕнуӕттӕ фылдӕр кӕм ис, уӕд Алагиры районӕй фылдӕр никуы хизӕнуӕттӕ. 40 000 гектарӕй фылдӕр сты, ӕрцӕнӕхъӕнӕй куы исӕм, уӕд. Фӕлӕ мӕнӕ Дарья куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ. Уый хъӕуы ныхас кӕн Алагиры сахары администрациимӕ, районы администрациимӕ. Ма ӕркӕсын хъӕуы, кӕд дзы нӕ фаг кӕны цӕгӕйдӕр хизӕнуӕттӕ. Уый та ис ӕрмӕстдӕр бамбарӕн, цас си фос, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ цы норматив кой кӕнӕм, уый тыххӕй хъӕуы. Уӕд исты, исты ацы ацы фарстайӕн исты бахахх кӕнын хъӕуы, кӕнӕ дзы хизӕнуӕттӕ бафтауын хъӕуы, кӕнӕ дзы исты кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ алы хатт ахӕм фадат нӕ вӕййы. Хизӕнуӕттӕ бафтауын кӕцӕй, уымӕн ма дзырдӕн зӕгъӕм, ныртӕккӕ арендаторты къухы дӕр и зӕххытӕ, уыдон дӕр закъоны бындурыл сфидар кодтой, цы зӕххытӕм зилынц, уыдон хъалон фидынц, алцыдӕр закъоны бындурыл. Мӕ дын зӕгъдзысты, нал и нӕм зӕххытӕ, уӕд куыд ис уыцы фарст лыг кӕнӕн? Цалдӕр хуызы йын ис уыцы фарстӕн скӕнӕн. Ды куыд зӕгъыс, арендатортӕ? Арендатортимӕ ныхас кӕнын. Цалдӕр хатты ахӕм дӕнцӕг дӕр уыдис, арендатортимӕ аныхас кодта нӕ министрады сӕргълӕууӕг дӕр. Мӕ-иу уыцы ныхас фӕстӕ арендатор дӕр никуыцӕй стӕхӕд иннӕ бӕстӕтӕй. Уый дӕр цӕрӕм Ирыстонмӕ. Райсом хъӕуы цӕрын Ирыстоны мӕ уыцы адӕмимӕ хъӕуы алы бон дӕр уынын хъӕуы адӕмимӕ. Мӕ йӕ ӕмбары, хыл кӕн, ну, раст нӕу, стӕй фсӕрмы дӕр гыццыл кӕн адӕймаг. Мӕ ахӕмтӕй уыди, кӕцытӕ-иу сӕ зӕххытӕй цыдӕр хай радтой мӕ загътой, мӕн ацы хай дӕттӕм, цӕмӕй сӕ сымах раттат хъӕумӕ. Бамбӕрстон, Алан, уым афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕнӕлыггӕнгӕ фарста нӕй, нӕй. Ӕппындӕр. Хорз, уӕд нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, адӕмы та хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цӕуын хъӕуы администрацитӕм, хъусын кӕнын сӕ фарстытӕ, тыхсын кӕнын, уый ӕмӕ лыг кӕнын. Ацы минут уал йӕм нӕ ныхас фӕуромдзыстӕм ӕмӕ ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм видеоӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ не сфӕлдыстадон къорд ӕрзылдысты нӕ республикӕйы цалдӕр хъӕуыл, куыд дзы у уавӕр фосхизӕнтимӕ, стӕй хъомгӕстимӕ. Табуафси бакӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Хъӕуы стӕм, горӕт не стӕм, нӕ фосӕн хизӕнуат нӕй, иу хъуг дарынмӕ, иу хъуг кӕм фӕхизон, хауи мын нӕй, ерынчы кӕнӕм. Нӕ фыдӕлтӕ сӕвӕрджытыл фӕбырыдысты, дуртӕ фӕтымбыл кодтой, хуымы зӕххытӕ дӕр сарӕзтой, хизӕн зӕххытӕ дӕр сарӕзтой. Мӕнӕ фыдӕлтӕ фыдӕбон кодтой, уый мах размӕ куыд радтой, Уый нӕ зонӕм, фӕлӕ сӕ радтой арендӕйы. Загътам, мӕнӕ уалзӕг ӕрцыди мӕ уалзӕджы асхауджысты мӕ сӕхиджысты, мӕ тонын нӕ хизынч. Мӕнӕ уынгты сӕвынч, хизӕнтӕ кӕй нӕй. Фыййау нӕм и, мӕнӕ хизӕнтӕ нӕй. Сланты Юрий Ногиры сӕргълӕууӕгӕй кусы ӕртыккаг аз. Уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ фӕрстытӕ алыг кӕныныл бацархайдта, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕмы фосӕн хизӕнтӕ кӕй нӕй, уыцы фарст ныры онг дӕр тынг ахсджиаг у. Фос хизӕнтӕ нӕй, мӕ тынг зын хабар. Нӕ фос ермӕ нӕ уынгты хизынц. Мӕ адӕм цӕрджытӕ уже уынгӕджы сты горӕтмӕ цӕуынц, горӕтӕй нӕм дзурынц. Ер фыййау ӕркодтон нӕ уыцы фыййаумӕ дӕр мӕнӕ фос радтой, фӕлӕ сӕ кӕдӕм аздахай? Уыцы зындзинӕдтимӕ Ирыстоны бирӕ хъӕуты цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты. Кӕд уавӕр алы ран бынтон иухуызон нӕу, уӕддӕр бирӕ рӕтты адӕмы фосӕн хизӕнтӕ нал ис. Нӕ районы хицау нын куыд зӕгъы, афтӕмӕй мӕнӕ адон иууылдӕр сӕрвӕттӕ. Мӕ ам хуры сӕрыл хъом-хъомы куыд кӕм хиза. Уӕртӕ уырдӕм акӕсут ӕртӕ дамбы. Уырдыгӕй фалӕ уже уый хуын зӕхх уыдис. Уым хизӕн нӕй, ам хизӕн нӕй. Hier min ацы гӕппӕл, уый ацы гӕппӕл. Мӕ где-то 150 голов сты. Hier мӕ рӕгъаумӕ чи цӕуы, уыдон кӕм хъуамӕ хизой? Куыстмӕ куы рбацыдтӕн ардӕм, уӕд сӕм заявление ныффыстам адӕмимӕ мӕнӕ районмӕ, районмӕ мӕ дзы фыццаг нын сӕ радтой, фӕстӕ афтӕ раст дам сӕ не скодтам мӕ сӕ аукцион сӕвӕрдтой. Иу ран 27 гектар, иннӕ ран та 24 гектар. Мӕ дзы ницуал баззади хизӕнтӕ. Хъом та нӕм афтид уӕллаг фарс 200 сӕрӕй къаддӕр нӕй. Уӕрӕсейы сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ цӕмӕй хъуг ӕхсырфаг дӕтта, уый тыххӕй йӕ хизӕнты фӕзуат хъуамӕ гектары ӕрдӕгӕй къаддӕр ма уа. Бон та хъуамӕ 4 километрӕй фылдӕр ма цӕуа. Уыцы домӕнтӕ хуымӕтӕджы не сфидар кодтой. Уӕдӕ 6 километр 6 километр фу мӕ ныффӕллай баззад схуыссын бойданч. Изӕрды ма гыцъыра уӕтаса сӕмӕскӕрын хъӕбӕт. 12 километр фӕндагыл ссӕуынц. Уӕлӕмӕ дӕлӕмӕ. Сӕнчу схуыссынч мӕ сихормӕ фӕхуыссынч. Сихор сысыд божмӕ срохиз рохиз сисӕроскер мӕ уырдыгӕрдӕм ссӕуын хъӕуы. Советон Цӕдис куы ныппырх, уӕд колхозы кусджытӕй бирӕтӕ баззадысты ӕгуыстӕй. Юрий кӕдфӕнды дӕр кусаг лӕг уыдис ӕмӕ хъӕуӕн фыййауӕй ныллӕууыди. 12 азы дзы фӕкуыста. Ныр ӕй низ нал уадзы, фӕлӕ дзы хизӕнуат куы уаид, уӕд та ногӕй фӕллой кӕнынмӕ балӕууид. Уӕртӕ ссед ӕсырда, хицӕн бригад уыди, уӕртӕ фӕллой, мах сых нӕ фӕлӕ фӕллой сых ӕсырда. Мӕ 200 гал, 250 голови уыди. Мӕ ӕртыгай сумтыл хызта, мӕ уӕддӕр фог кодта. Ерде 500-600 рублей фидын. Фӕлӕ фос ӕмӕ дуисӕджы стурмӕ чи ӕхсӕвзи. Фыййауӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый ӕрмӕст хъӕуы цӕрджытӕ зонынц. Ӕнӕ уымӕй фосы куыст кӕнӕн нӕй. Хъомгӕс нӕм радӕй нӕй. Иу 15 азы нӕм нӕй хъомгӕс. Зындзинад уӕдӕ цы у, фӕлӕ уӕддӕр радӕй хизӕм. Абон ӕз райсом та мӕсхъӕд афтӕ радӕй хизӕм. Ерсы фыййау куы уаид, хъомгӕс куы уаид, уӕд фылдӕр дариккой. Хъыгагӕн, хъомгӕстӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй дын мӕнӕ нӕ водозабор кӕй хонынц, доны скважинӕ кӕм и, уый сис пырх кӕнынц, дон дзы мидӕмӕ тонынц. Раздӕр-иу афтӕ уыди, мӕнӕ Терчы был цӕрӕм мах, ӕмӕ-иу Теркмӕ сӕ фос хъомгӕс атардта, ривӕдмӕ хуыйны, ривӕд. Уым дон дӕр банызтой, стӕй-иу ривӕд дӕр кодтой. Ӕртӕ тыххӕй мӕнӕ ацы насосты станцимӕ бырсынц, фӕлӕ йӕм нӕй, цӕмӕй фос цӕуа, уырдӕм ӕм нӕй санитарон нормӕтӕй ни. Фарныхъӕу цӕрджытӕ сӕ зӕхх раттын нӕ бауагътой. Кӕд сӕм ныридӕгӕн фыййау нӕй, уӕддӕр сын фос кӕм хизой, ахӕм быдыртӕ ис. Чидӕр, дам, сӕ исы, фӕлӕ сӕ никӕмӕн радтам. Ӕрӕмбырд стӕм, ӕрцыди, дам, паддзахадон мулкы министр чи у, Тедеты Русланой, ӕмӕ хъӕузӕххытӕ бамбарын кодта адӕмӕн, стурӕдон сты фосхизӕн бынӕттӕ, хизӕнуӕттӕ, ӕмӕ сӕ ныууагъта хъӕуӕн. Ӕмӕ сӕ алы иуӕндӕсмӕй дӕр хъӕу арендӕйы хуызӕн райсы, ӕмӕ махмӕ сты, мӕнӕ дзы куыд рут, афтӕ фос дзы хизынц. Хъӕуы цӕрджытӕ хорз зонынц, хъуг хӕдзардарӕг у. Бинонтӕ фӕстауӕрц кӕнынц ӕхсыр, цыхт ӕмӕ дзидзайыл. Адӕмӕн сӕ рӕстӕмбис ӕрмӕст уымӕй цӕрынц. Кусӕг адӕм стӕм, архайӕм, цӕмӕй нӕ республикӕйы дӕр хорз уа, ирон адӕмӕн дӕр йе гъдаубӕл дӕр уа, йӕ кадбӕл дӕр уа. Мӕнӕ хӕдӕттӕй фӕкӕсут хизӕнтеттӕ райдайӕм, мӕ кӕстӕртӕ дӕр исты хъуыддӕгтӕ кӕнын райдайой ӕмӕ нӕ цард хуыздӕр цӕуа. Районмӕ журам, нӕ уӕллаг хицауадмӕ журам, самал нын кӕнӕт исты. Исты нын скӕнӕт нӕ, нӕ фосӕн. Кӕннод та нын горӕты ном раттӕд, нӕ йедтӕ нын саразӕд мӕ сӕрӕн горӕты сӕрдӕй. Кӕсут ма йе тынг цымыдисаг уыди ацы сюжетӕн йӕ хъуыддаг, афтӕ зӕгъӕм, цалынмӕ нӕ программӕ эфирмӕ цӕттӕ кодтам, уӕдмӕ хъӕуы ивдзинӕдтӕ ӕрцыди сӕрмагондӕй Ногиры. Абон бадзырдтам Ногиры хъӕуы хицаумӕ, мӕн афтӕ зӕгъы, нӕ хъомгӕс ацыди, зӕгъгӕ. Эфирмӕ куы цӕттӕ кодтам, не рмӕг уӕд дзы уыди, фӕлӕ, дам дзы, зӕгъгӕ, хъомгӕс афтӕ зӕгъы, фӕзуат цы нӕй, нӕ фос кӕм хизӕм, уый ӕмӕ дзы куыд, куыд кусон, ӕмӕ ацыди. Иннӕ ахӕм, мӕн адӕм зӕгъынц, кӕд дам нӕ хъӕуӕм, фос нӕ хъӕуынц, ӕмӕ сӕм куыд зилӕм, уый нӕй, уӕд, уӕд нӕ горӕты схонӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый дӕр бамбарӕн и. Ноджыдӕр ма бирӕ цымыдисаг фарсттӕ уыди раиртасӕн Ирасы видеоӕрмӕгӕй. Федтам бырондӕттӕ, дынджыр мустӕ дзы уыди раст, ӕмӕ Алан афтӕ дӕр ма загътам, зӕгъгӕ, хорз зӕххытӕ дзы фаг нӕй, адӕмӕй сӕхӕдӕг цӕуылнӕ ӕфснайынц, ома сӕ фосӕн дӕр бынат уа уым хизынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕмӕ иу ахӕм фарсти Зарадӕумӕ, куыд фосдарыны хайады сӕргълӕууӕгмӕ афтӕ, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддӕгты дӕсныдӕр дӕ. Йе рфедтам ӕй, мӕнӕ бирӕ фос дӕр, канд Ногиры нӕ, фӕлӕ Беслӕны дӕр, иннӕ рӕтты дӕр, интернеты дӕр кӕм нӕ фенӕм, уыцы къамтӕ ӕмӕ горӕты мидӕг хӕдзӕртты брондытӕ кӕм сты, уым фос зилынц ӕмӕ хӕрынц бырӕттӕ, уыцы целлофан пакеттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, аныхъуырынц. Куыд зыны ӕппӕт уыцы хъуыддаг фосӕн йӕ ӕнӕниздзинадыл? Ӕмӕ ӕмткӕй, зӕгъӕм, мӕйуӕдӕм дзидзайы уавӕрыл дӕр, стӕй ӕхсыры хӕрзхъӕддзинадыл? Ну, хорз хъуыддаг бӕргӕ нӕу. Брӕндӕтты кӕй хизынц фос, уый тыххӕй. Уымӕ мӕ хизой хъуамӕ быдыртӕ, мӕ кӕрдӕг хӕрой. Зымӕгон рӕстӕджы та хъуамӕ холлӕгтӕ хӕрой, хос. Мӕ ахӕм фос, стур фос куы бахӕра, цы нӕ хъӕуы, ахӕм хӕринӕгтӕ. Уӕд йӕ ӕнӕниздзинадыл уый фӕбӕрӕг уыдзӕн, уый бӕлвырд у. Хорзырдӕм нӕ, фӕлӕ знӕтырдӕм. Ӕмӕ дзы иуӕй-иутӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ цардӕй дӕр ахицӕн уыдзысты. Ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ дзы ахӕм цаутӕ бирӕ и. Сымахмӕ никуы фехъуыстысты ахӕм цаутӕ? Нӕ. Никуы фӕхӕццӕ сты, нӕ? Уӕдӕ уӕд хорз хъуыддаг нӕ уыцы хабар, уымӕн ӕмӕ ӕрцыди ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕх ӕрцӕуы. Ӕмӕ ма зӕгъ, уӕд йӕ ахӕм фосӕн, фылдӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ Ногиры фосӕн, Иосы гыццыл фӕзуат сын и, ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, кӕрдӕг иууылдӕр дӕр хӕрд фесты, ривӕд фесты, ӕмӕ зилынц афтӕ бырондӕттыл. Уӕдӕ сӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты дӕр фенӕм. Уый зын у уӕддӕр ӕхсыры хӕрзхъӕддзинадыл, куыд дӕм кӕсы? Бӕлвырд зындзӕни ӕнӕмӕнгӕй. Дуцгӕ стур фос хъуамӕ хӕра сӕрдыгон кӕрдӕг. Быдыры цы кӕрдӕг бахордта, уымӕй уӕлдай ма ноджыдӕр цы таугӕ кӕрдӕг, ахӕм дӕр хъуамӕ хӕра сысджи, мӕнӕу, хъӕбӕрхор ӕмӕ надхорӕй цы хӕринаг ӕрыссынц, ахӕм дӕр хъуамӕ хӕра, семычкӕ ӕмӕ сойӕйы лӕмарӕнтӕ дӕр хъуамӕ хӕрой. Уӕд се хсыр бынтон ӕндӕрхуызон уыдзӕни йӕ бӕрӕггӕнӕг стӕй йӕ цӕйбӕрц о цӕйбӕрц уыдзӕни о. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, ацы нормативтӕ барӕй не рхъуыды кодтой, Алан, ды дӕр ӕй загътай, иу ӕнӕхъӕн гектар, иу сӕрӕн. Ам та, ӕвӕццӕгӕн, банымайын дӕр ӕй зын у. Ногиры фосмӕ цас хауы фӕзуат, нымадӕй уый зын зӕгъӕн у. Алан, ер Ногирӕн йӕ фарст уӕ министрады размӕ ӕвӕрд ӕрцыди, стӕй сын баххуыс кӕнын цӕмӕй? Ногиры алыварс министрады зӕххытӕй хъыгагӕн нӕй. Хъыгагӕн, уый тыххӕй зӕгъын, ӕнӕмӕнг сын хъӕуы фӕкӕсын. Ерманы сюжетмӕ кастыстӕм, уӕд дзы дзӕбӕх куырыхон ирон лӕг афтӕ загъта: фосдарыны хабар уый ӕрмӕст пайда нӕу, фӕлӕ ма хъӕуы цы фӕткимӕ ӕгъдау и, уый дӕр уыимӕ тынг ӕнгом баст сты. Ӕмӕ сӕм ӕнӕмӕнг фӕкӕсын хъӕуы. Ацы фарст фылдӕр хауы пригородный районы администрацимӕ, фӕлӕ мах дӕр мӕнӕ фыццаг кусӕн бон куы уа, уӕд фӕдзурдзыстӕм сӕм ӕмӕ иумӕ исты ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы. Ахӕм фарстаты, куыд загътон, афтӕмӕй арендатор дӕр адӕймаг у, уыимӕ дӕр ис ныхас кӕн, цӕмӕй дзы иу гыццыл цы зӕххытӕм и, уыцы зӕххытӕ иу гыццыл рабар кӕна ӕмӕ кӕд хъӕуӕн цӕгӕйдӕр нӕ фаг кӕны хизӕнуат, уӕд дзы хъӕуӕн радта. Алан, ӕрдӕбон ма афтӕ дӕр загътай, ома, зӕгъгӕ, администрацитӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг змӕлой. Дзырдӕн зӕгъӕм, бахъаст кодтой Ногиры цӕрджытӕ дӕр администрацимӕ, фӕлӕ уыдон ницы дзуапп дӕттынц. Сымахӕн сыл уӕ бон сахадын у? Махмӕ закъонмӕ гӕсгӕ ахӕм бартӕ нӕй, цӕмӕй администрацийӕн мах дӕттӕм, ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм бардзырдтӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Конституцимӕ гӕсгӕ администрацитӕ сты хицӕнгонд паддзахадон органтӕй. Паддзахадон органтӕ администрацитӕм ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнӕн бардзырдтӕ дӕттын нӕу. Фӕлӕ никуы хъуыды кӕнын ахӕм цау, цӕмӕй мах администрацийӕн исты курдиат исхонӕм, нӕ курдиат скӕнӕм, ӕмӕ уыцы курдиат лӕмбынӕг ма ркӕсой. Кӕд ын скӕнын уа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг скӕндзысты. Дызӕрдыг ыл нӕ кӕнын. Мӕ цӕгӕйдӕр мах дӕр фӕдзурдзыстӕм пригородный администрацимӕ, ӕмӕ сӕм ахӕм курдиат бахӕсдзыстӕм, цӕмӕй Ногир цӕрджытӕм фӕкӕсой. На уый нӕ программӕтӕ арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ цавӕрдӕр уынаффӕ дӕр ӕй не схондзынӕн, фӕлӕ цавӕрдӕр хъуыды рахӕссӕм, мӕ фӕзӕгъӕм, ӕнӕмӕнгӕй фехъусын кӕндзыстӕм, ё цы хабар куы рцӕуа, ё цы хорздзинад уӕд. Ёй курӕг уӕ стӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ исты хуызы фехъусын кӕнут, нӕхӕдӕг дӕр уӕм бадзурдзыстӕм цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ, цӕмӕй базонӕм, хъуыддаг йӕ бынатӕй сызмӕлыд ӕви нӕ. Мӕ ма мын зӕгъ, Алан, цас рӕстӕджы фӕстӕ уӕм ис бадзурӕн, цӕмӕй снывыл кӕнӕм, сбӕлвырд кӕнӕм ацы хъуыддаг? Дыууӕ къуыри фӕстӕ фыццаг исты дзы раиртасӕн уыдзӕнис, фыццаг цаутӕ дзы исты рцӕудзӕнис дыууӕ къуыри фӕстӕ. Хорз, хорз, уӕд дын дӕ зӕрдыл ууӕндын мон бадзурдзыстӕм дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Стӕй ма иу ахӕм фарст. Иугӕр администрацитыл дӕр дзурӕм, Беслӕныл дӕр сдзырдтам, ис нӕм горӕттӕ. Беслӕн, Дигора, Мӕздӕг горӕты статустӕ сын и, ӕмӕ тынг бирӕ хъӕстытӕ вӕййы Беслӕны цӕрджытӕй дӕр. Фос кӕм хизой, уый сын нӕй, хъомгӕсы кой уӕвгӕ дӕр нал кӕнын. Куыд кӕной, уымы цӕрджытӕ та уымӕн мӕнӕн Беслӕны администрацимӕ куы бацыдыстӕм мах нӕ программӕйы фӕдыл, уӕд ын афтӕ загътой, махӕн Беслӕнӕн и горӕты статус, ӕмӕ нӕ бон у, цӕмӕй нӕм хизӕнуат ма уа, зӕгъгӕ. Уыциу рӕстӕг та адӕм фос дарынц, куыд кӕной ам, цы кӕной адӕм, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн иу хъуг у сӕ дарӕг. Беслӕны сахары сӕ фӕд куыд вӕрд у, уый уын нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ зонын, Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ Ирыстон дӕр ис ахӕм сахартӕ, кӕцытӕн сӕ генплантӕ, ис генплантӕ. Уыцы генпланты бӕлвырдгонд ӕрцӕуы, уыцы зӕххытӕ дзы рабар кӕнынц, кӕцытыл ис хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ кӕнын. Мӕ сын сывӕрынц ахӕм режим, кӕцымӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр дзы ис кусӕн хъӕууонхӕдзарадоны куыстытӕ исты, кӕнӕ хос кӕрдын, кӕнӕ фос хизын, ма афтӕ дарддӕр. Ер Беслӕны кӕсын хъӕуы. Ер фӕзӕгъӕм, алы хабар дӕр скӕнӕн и, фӕлӕ мӕнӕ хизӕнуӕтты хабар ӕрмӕстдӕр иу хатт иу иу хабарӕй нӕ сраст кӕнын, уый ӕцӕгӕйдӕр зӕхх куы нӕ уа, уӕд. Уымӕн ӕмӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй зӕхх ахӕм ресурс у, кӕцы фылдӕр нӕ кӕны. Уыцы ресурсӕн ницы не рхъуыды кӕнӕн дӕр. Ма йӕ зонӕм, ис алы сахарӕн дӕр границӕтӕ. Ма уыцы границӕтӕ йӕ Беслӕн сахарӕн йӕ бон ахизын нӕу. Ныхасӕн Бӕтӕхъойы хъӕу хизӕнуӕттӕй бон байсын нӕу. Фӕлӕ сӕ бон у баныхас кӕнын. Фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй дӕр Бӕтӕхъойы хъӕу дӕр сӕхӕдӕг хъаст кодтой, уыдонӕн дӕр нӕ фаг кӕны хизӕнуӕттӕ, уый. Мӕ дзы ис афтӕ хъуыды кӕн, алыварс алфамблайӕ кӕсын хъӕуы, мӕ иннӕ хъӕутӕ. Кӕд уыдон исты хизӕнуӕттӕй, уӕд кӕнӕ уыдонимӕ искуы адих кӕн, кӕнӕ ӕндӕр дзы ницы рхъуыды кӕндзыстӕм. Ер куы нӕ сӕм уа цӕгӕйдӕр зӕхх афтӕ вӕййы ӕмӕ иуӕй-иу хатт зӕхх нӕ фӕфаг кӕны, мӕнӕ исты социалон объекттӕ куы фӕамайынц, уӕддӕр катайы бацӕуӕм, кӕм ссарӕм амбулаторийӕн зӕхх, кӕм ссарӕм ног больницӕ амайынц кӕнӕ скъола, уӕд зӕхх сын кӕм ссарӕм, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ зӕххы гӕппӕл бирӕ хъӕуты дӕр, хъӕуты дӕр ма ис ахӕм хабар, нал баззади. Бамбӕрстон, зӕгъ-ма, Зара, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ иуырдыгӕй фосдарӕнтӕ, фосхизӕнтӕ ма афтӕ дарддӕр, фӕлӕ ма риссаг у фарста, цы хӕрой, уыимӕ. Фос нӕм тынг арӕх ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай, цы хӕрой, уый куы нӕ уа, уӕд нӕдӕр ӕхсыр уыдзӕн, ӕхсыр хӕрзхъӕддзинад, нӕдӕр дзидзайы. Дзырдӕн зӕгъӕм, бирӕ зӕхкусджытӕ ныртӕккӕ садзынц надхор. Фӕлӕ уыцы надхорӕй дзы фӕхъӕуы ӕрмӕстдӕр сӕ гага арендатортӕн. Ис афтӕ бакӕнӕн, дзырдӕн зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ, цӕмӕй сымах иумӕ арендатортимӕ баныхас кӕнат ӕмӕ куыддӕр цӕмӕйдӕр ӕххуыс кӕнат уыцы, мӕнӕ ма дзы хъӕллӕгъ кӕй хонынц, цы баззайы гагайӕ фӕстӕмӕ надхорӕй, уый куыддӕр адӕмыл уарын, дих кӕнын ӕмӕ сын ӕй дӕттын. Уыцы гӕнӕнтӕ дзы нӕ уый ис, нӕ уый комбайны куысттӕ куыд сты, уый бӕлвырд нӕ зонын. Гӕнӕнимӕ сын цӕмӕйдӕр баххуыс кӕнӕн вӕййы. Цасдӕр рӕстӕг уӕддӕр. Ис хъӕуон хӕдзарады. Ер уыцы бахатырка, уыцы хъӕллӕхмӕ, зӕгъӕм, хус силос вӕййы, мӕнӕ надхорӕй кӕй баззайы, уый, уый сӕфгӕ фӕкӕны быдыртӕй фӕстӕ. Иуӕй-иу хӕдзарадтӕ йӕ ныууадзынц быдырты, пайда, дам, у иннӕ уалдзӕгмӕ. Чидӕр та йӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ нӕ хъӕуон хӕдзарады царды хайтӕн райуарынц лӕвар, чи та ӕлхӕнгӕ бакӕны йӕ фосӕн. Уӕддӕр хӕрзцыбырӕй ма мын ӕй зӕгъ, уӕ бон у афтӕ сахадын арендатортыл дӕр, цӕмӕй пайдайӕн, сӕфгӕ дӕр ма фӕкӕна, ӕмӕ ма пайдайӕн дӕр спайда кӕной уыдон адӕмы фосӕн, холлагӕн. Нӕ бон у ӕрмӕстдӕр сын курдиат раттын. Барвитын, о. Кӕнӕ барвитын. Фехъусӕн, разы сты немӕ ӕви не сты. Ма архайдзыстӕм уыцы фарстайыл. Но Ӕмӕ фосы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Мӕ уыцы фарста вазыгджынӕй-вазыгджындӕр кӕндзӕни. Мӕнӕ уый ахӕм курдиат сӕм нӕма балӕвӕрдтат, нӕ уымӕй размӕ? Хорз, уӕд сымахыл дӕр нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, нӕ фарстӕн цавӕрдӕр дзуапп райсдзыстӕм. Ныртӕккӕ махӕн бастдзинад и. Раздзогимӕ. Куыд уын ӕрдӕбон Алан дӕр йӕ кой кодта, уымӕ Раздзоджы уавӕр хорз у фосхизӕны хъуыддӕгтимӕ, фӕлӕ ма уымӕй размӕ 2019 азы нӕ республикӕйы хицауад снысан кодта хъӕуты цӕрӕг ӕххуысхъуаг бинонтӕн хъуццытӕ раттын. Фыццаг уыцы хорзӕх ӕрхаудта Рахизфарс районы Раздзоджы цӕрджытӕм. Фарон дзы 14 бинонтӕн кӕд ныррӕдийын уӕд хъуццытӕ байуӕрстой, ӕмӕ дзы ныртӕккӕ хъуыддаг куыд у, уыцы хъомгӕсты дзы ис, фосхизӕнтӕ дзы ис ӕви нӕ, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм мах хъӕуы хицау Зозиаты Черменимӕ. Чермен, дӕ изӕр хорз! Чермен, зӕгъ-ма, ныртӕккӕ хъӕуы хизӕнтӕ ӕмӕ хъомгӕстимӕ уавӕр куыд у, кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй? Хъӕуы хизӕнтӕн цы хабар афтӕ уымӕ бацыдтӕн курдиатимӕ, минимуществомӕ ма дзы Мӕн барвыстой министр хӕдивӕг Татитӕй. Аланимӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ мӕнӕн йе студийы чи уый. Алан, ой, сӕрӕн бирӕ майорӕй ӕрцыди ардӕм, сӕрмагондӕй хъӕумӕ мӕ федта хистӕртӕ, алцы арендаторты зӕххытӕ мӕ загъта, годиафтӕ. Мӕнӕ уын радих Мӕнӕн радтой 225 гектара. Войдон уже мах уже дыууӕ азы законы бындурмӕ гӕсгӕ бындур. 225 гектары зӕгъыс, нӕ Чермен? 225 гектара радтой ӕмӕ уый фӕстӕ рацыдис мӕн ахӕм программӕ, мӕнӕ гранттӕ лӕвӕрдтой, стӕй ахӕм пилотный проект борьба с бедностью, зӕгъгӕ. Ме дӕр стуртӕ радтой 14 хӕдзарӕн, фондзмӕ ссӕдз сӕры. Уыдон же иу ӕртӕ хатты фылдӕр сты. Мӕ нын херсы зӕххытӕй уыдон нын фаг не сты ӕмӕ ма нӕ хъӕуид иу бӕрц, 260 гектара. Уӕд уже Емаусы Ерасогы цӕрджытӕ хизӕнуӕттӕ сахатӕй фаг кӕны. Нӕ фаг кӕнынц. Уыдон дӕр фаг нӕ кӕнынц. Фаг кӕнынц, уымӕн ӕмӕ аренди зӕххытӕ бахгӕндзысты сеткӕтӕ уже ӕртӕккӕйы онг хизынц. Мӕнӕ зӕронд дыргъдӕттӕ, зӕгъгӕ, уыдон онг хизынц нӕ фос. Уыдон куы бахгӕной, уырдӕм бар нал уыдзӕни. Уымӕ гӕсгӕ ис ма дзы ахӕм участок, ма нын ёй куы радтой, уӕд махӕн уый сӕрмагонд фаг уыдзӕни. Парахатӕй сӕрмагондӕй парахатӕй фаг уыдзӕн. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Чермен, йе афтӕ зӕгъыс, нырма уӕ зӕххытӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ цы 14 бинонты кодтам, кой кодтам, уыдонӕн сӕ фос, иугӕр уыдон тыххӕй сдзырдтам, цы уавӕр сты, фосхизӕнтӕм фӕцӕуынц уыдон? Ёй дзырдтон ӕз, Люда, уыдон ӕртӕ хатты фылдӕр сты. Радтой фондзӕмӕ сӕссӕры, уый же сты где-то 75 голов. Уыдонӕн сӕ куы закъонмӕ гӕсгӕ гектар иу стурӕн гектар кӕнын. Ну, цӕмӕй хиза парахатӕй стур, стурвос, уый тыххӕй. Стыр зода бирӕ райстой гранттӕ ӕмӕ иу 300 голов та ног, ног ӕрбацыди голови. Мӕ уыдонӕн хизӕнтӕ хъӕуы. Мӕн нырмӕ хизӕнтӕ агурӕм, уыдон иууылдӕр ма нын куы бафтауиккой, уыцы договормӕ, 225 гектаров уӕлдай, уӕд махӕн уаид Чермен, бамбӕрстон дӕ бузныг. Хатыр рӕстӕг нын гыццыл ис уый тыххӕй. Дӕ хатыр курӕм, нӕ бастдзинад ам фӕуромдзыстӕм. Стыр бузныг демонӕн бастдзинад кӕй уыди, уый тыххӕй. Фехъуыстам ӕй нӕ, афтӕ зӕгъы, ис нӕм 222 гектары, фӕлӕ ма сӕ уӕддӕр хъӕуы ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Зӕгъ-ма, Алан, хӕстӕгдӕр рӕстӕг сын уыцы фадат уыдзӕнис, цӕмӕй ма сӕм фӕзына ноджыдӕр? Куыд загътон, афтӕмӕй зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты районы администрацимӕ. Мӕ районы администраци, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сын нӕ зӕгъдзӕни. Кӕд сӕ цӕгӕйдӕр хъӕуы, уӕд сын нӕ зӕгъдзӕнис. Аха. Хорз. Ерма уӕд иу ахӕм хъуыддаг. Абон цы ӕрмӕджытӕ федтам ӕмӕ уынӕм, уыдоны уацхӕссӕг у Габуты Альбинӕ, уый ацыди хъӕутӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕн фӕнды Альбинӕйӕн, Альбинӕйӕн йемӕ йӕхимӕ аныхас кӕнын. Мӕймӕ ацӕудзынӕн нӕ иннӕ фӕзмӕ. Ӕмӕ бӕстон ӕрныхас кӕндзыстӕм абон цӕуыл дзурӕм, уый тыххӕй. Альбинӕ, дӕ изӕр хорз? Хорз изӕртӕ Лысат. Хуымӕтӕджы нӕ ацыдтӕ ды ацы темӕ, хуымӕтӕджы дӕр нӕ равзӕрстай. Альбинӕ йӕхӕдӕг у хъӕуы цӕрӕг. Сӕ хӕдзары дарынц фос. Цал сӕр уӕм и, Альбинӕ? Дыууӕ сӕр нӕм стуртӕ ис, дыууӕ та суинаг родтӕ уым. Ага. Мӕ сӕ кӕцы ран хизут? Ис уын уыцы фадӕттӕ, стӕй уын хъомгӕс и ӕви нӕ хъуыддаг куыд у? Хуыцауӕн табу, мӕн ӕрӕджы нӕм хъомгӕс фӕзындис, фӕлӕ нын хизӕнтӕ, хизӕнты хъуыддаг тынг ӕвзӕр у, дард сӕ здахӕм. 12 километр цӕуынц бонмӕ, уый тынг ӕвзӕр. Уый тыххӕй ма алцӕмӕн дӕр ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Мӕн ӕрдӕбон куыд дзырдтат, ӕмӕ уыдон ӕххӕст кӕнын хъӕуы, цӕмӕй фос нӕниз уой, цӕмӕй се хсыры фӕтк ма фӕкъаддӕр кӕной, мӕ алцӕмӕн дӕр ис йӕхи гъдаумӕ, йӕхи домӕнтӕ. Ерӕй куыд зонын, афтӕмӕй ацы темӕмӕ дын хӕстӕг цӕмӕ у? Тыхсыс, ома фосӕн, уӕ хъомтӕн хӕринаг фаг нӕ вӕййы? Уыцы хъуыддаг тынг ахадынц сӕхиуыл? Зымӕджы нын тынг зын уыдис, уый тыххӕй ма нал дӕр цъататы нал уӕй кодтой, нал дӕр нӕм барды рагӕй нӕм нал уӕй кӕнынц ӕмӕ тынг зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдыстӕм. Хуыцауӕн табу, фӕсте кӕй баззадысты, уый тыххӕй ма ныр хизӕнтӕм рацыдысты, фӕлӕ нын хизӕнтӕ дӕр нӕй. Хизӕнтӕ нын ис тынг гыццыл ӕмӕ цы сты, уый дӕр бынтон куыд ӕмбӕлы, афтӕ не сты. Уый тыххӕй ма хизӕнтӕм дӕр ис йӕхи домӕнтӕ, сӕрмагонд домӕнтӕ. Кӕрдӕг цӕйас хъуамӕ уа, уый дӕр фыст у, уый дӕр фидаргонд у мӕ уыдон иууылдӕр ххӕст кӕнын хъӕуы, мӕ сӕ ничи ххӕст кӕны. Ер кӕд нӕ режиссертӕ бауадзой, уӕд бакӕсдзыстӕм мӕнӕ кадастрон картӕмӕ. Кӕй фӕнды, уый йӕ бон у мӕ байгом кӕна интернеты мӕнӕ ацы картӕ ӕмӕ ам нысангонд сты зӕххы гӕппӕлтӕ иууылдӕр. Нӕ республикӕйы? Ӕппӕт дунейы. Иууылдӕр. Фӕлӕ Уӕрӕсейы сӕрмагонд ис фенӕн мӕнӕ сӕ нысаниуӕг. Кӕсут-ма, рахизырдыгӕй фӕзыны. Компьютерӕй куы бакӕнат интернеты, уӕддӕр уын афтӕ уыдзӕнис. Рахизырдыгӕй фӕзыны, ме уӕртӕ фендзыстут. Фидаргонд кӕд ӕрцыдис зӕхх, стӕй мӕнӕ кӕсут форма собственности фыст у, уымӕй уӕ бон у цы нысаниуӕг, стӕй дзы куыд ис пайда кӕнӕн, уый дӕр дзы фидаргонд у. Ома цӕрджытӕн сӕхи бон бацӕуын у, ацы сыфмӕ ма йӕ феной, ацы зӕххы хизӕнтӕй спайда кӕнӕн и ӕви нӕй, нӕ уый, зӕгъӕм, хъахъхъӕд цӕуы уыцы зӕхх ӕви нӕ, уый цы хабӕрттӕ Алы зӕххы гӕппӕлӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд нысаниуӕг, сӕрмагонд, куыд дзы ис пайда кӕнӕн, уый алцыдӕр фидаргонд у, алцыдӕр ис фенӕн. Йӕ цы хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, у хорз, цӕмӕй адӕм зоной сӕ бартӕ дӕр ӕмӕ цӕмӕй уой рухстауӕн хъуыддаг у, афтӕ схонӕн и. Ома адӕммӕ вӕййы ахӕм фарст, кӕм уыдыстӕм, цыдӕйддӕр хъӕутыл ӕрзылдыстӕм, уыдон уым адӕм иууылдӕр ӕууыл хъаст кӕнынц. Ома нын загътой, мӕнӕ уын зӕххытӕ дӕттӕм, фӕлӕ дам зӕххытӕ нӕ бӕззынц. Ӕмӕ сӕ бон у мӕнӕ ацы картӕ бакӕнын ӕмӕ ӕркӕсын, уыцы зӕхх сӕрмагонд хизӕнӕн бӕззы ӕви нӕ бӕззы. Кӕд раздӕр рагзаманты хизӕнтӕ нӕ уыдысты, уӕд ныридӕгӕн цӕмӕ хъуамӕ суа хизӕн? Бамбӕрстон Альбина, уӕддӕр ма фӕнысан кӕндзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕстӕ нӕ йын загъта ма Альбина йӕхӕдӕг у Сунжӕйы, ма Сунжӕйы дӕр йӕ уыцы фарста у тынг риссаг. Зӕгъ-ма, Альбина, ӕрзылдтӕ уал районыл, нӕ? Мӕнӕ куы цӕттӕ кодтай, уӕд ӕмткӕй хатдзӕгтӕ цыбырӕй скӕнгӕйӕ, цы у дӕ бон зӕгъын, уавӕр куыд у? Уавӕр тынг зын уавӕр сты ӕртӕккӕ мӕгуыр кусӕг адӕм. Ӕмӕ мӕм тынг диссаг кӕсы. Ӕз куы сӕм хъуыстон, уӕд мӕ сӕрмидӕг мӕ фыды мӕ фыдымады ныхӕстӕ уыдысты. Зӕххыл, дам, чи хӕлоф кӕны, уый дӕр, дам, дзы дыууӕ метрӕй фылдӕр нӕ хӕсдзӕн. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ у. Цӕуыл хӕлоф кӕнынц? Иууылдӕр ӕхгӕд сты, иууылдӕр сӕ бахуым кодтой, ӕмӕ фос та цы фӕуой, адӕм уымӕй цӕрынц. Бирӕтӕн ӕндӕр цӕмӕй мулк кӕной мӕ цӕмӕй цӕрой, уый сын нӕй. Мӕ цы фӕуой? Альбина, стыр бузныг. Дӕ зӕрдӕйау ацы хъуыддагыл афтӕ рисы, уый бамбӕрстон, раст ма дӕ зӕрдӕ дӕр сунгӕг и. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ махмӕ телевизорӕй чи кӕсы, адӕмӕй, хицауадӕй, бӕрнон адӕймӕгтӕй, уыдон ацы хъуыддагмӕ уӕддӕр сӕ хъус ӕрдардзысты, уымӕн ӕмӕ адӕм куы нӕ уой зӕххыл, уӕд, уӕд дзы спайда и уыцы зӕххӕй дӕр. Афтӕ у. Хъӕу куы нӕ уа, хъӕу куы нал цӕра, хъӕуы фос куы нӕ уа, уӕд цӕмӕ хъӕуы хъӕу? Ногиры цӕрджытӕ ӕрдӕбон рассагътой, уӕд ӕй горӕты схонӕм, зӕгъгӕ. Мӕ горӕт дӕр уӕд цӕмӕй цӕрдзӕнис? Уый та ӕппӕты вазыгджындӕр фарст. Альбина, стыр бузныг, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, дӕ ӕнкъарӕнтӕ, дӕ зондзинӕдтӕ нын кӕй нӕ бавгъау кодтай, уый тыххӕй. Бузныг. Мах дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Зынаргъ уазджытӕ, федтат, байхъуыстат, ӕвӕццӕгӕн, уый та хъӕуы цӕрӕджы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Ӕмӕ бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ ма иу ӕрмӕгмӕ. Уый дӕр бацӕттӕ кодта Альбинӕ ӕмӕ дзы дзуры сӕрмагондӕй фос. Хӕринагӕй ӕххӕст сты ӕви нӕ хойрагӕй? Табуафси кӕсӕм. Фос дарынӕн йӕ сӕйрагдӕр фарст у хӕссыны хъуыддаг. Хизӕнтӕ кӕмӕн ис, уыдон кӕрдӕгӕй цух не сты. Фӕлӕ хӕдзары бастӕй чи лӕууы, уыдоны уавӕр та бирӕ фыддӕр у. Иу спиртзаводчы уыдис, ма обеспечивать кодта борды ӕнӕхъӕн Северный Осетия иу спиртзавод. Енджай спиртзаводтӕ ис ма бордон адӕттӕ чеппендӕр адӕмӕн. Донмӕ дам йӕ уадзут. Мӕгуыр адӕмӕн бордӕ нӕй. Поста уыдис иу дӕс хатты фылдӕр еуӕд хӕс спиртзаводты куыстауӕд. Ерын та йӕ нал дӕтты мӕ нӕй. Бардӕй боцкъа кӕны 100 соммӕ ввахс ӕмӕ у цыппар боны фаг. Цъатай голлаг у 300 сомы бӕрц ӕмӕ у фондз боны фаг. Уӕдӕ хосы тюк та дыууӕ боны фаг кӕны. Ацы бӕрӕггӕнӕнты бындурыл ис ахӕм хатдзӕг скӕнын, ӕмӕ бонмӕ иу сӕр фӕдарынӕн схардз кӕнын хъӕуы 200 сомӕй чысыл фылдӕр. Барды цъата ӕмӕ хизӕнтӕ куы нӕ уой, уӕд хуымӕтӕг адӕймагӕн хъӕуы фос фӕдарынӕн фадӕттӕ нӕй. Рагъавер мах хызтам 200 еттӕ галуфтетӕй нӕм уыдис, 250-тӕ. Бадырди чолдар никӕмӕ мол. Здесь зӕгъӕд, уӕлӕ уӕллаг дӕр дыууӕ хӕдзармӕ, ӕртӕ хӕдзармӕ ис. Ам бригад мидӕг 50 голов нал ӕмбырд кӕны. Ничиуал дары. Мӕ сӕм бынтон дӕр нал дарджысты. Бордӕ нӕй, хӕринаг сын ничи. Мӕн афтидӕй хула кӕм ныккӕрдӕй дӕр нӕй. Быдыр та иуылдӕр занят сайса кодтой. Ацы бӕх Юримӕ аст азы ис. Фондз азы фыййауӕй фӕкуыста, фӕлӕ йӕ ауӕй кӕнынмӕ хъавы. Цӕмӕй йӕ хӕсса, уый нӕй. Хъӕмпы хӕрын кӕн кӕн, силосы хӕрын кӕн кӕн, нартхоры дӕттын. Нартхор уӕддӕр быдырты нӕ тауынчызмӕ бирӕ баззайын байдайы, згъӕлы ризын байдайы нартхор. Ӕвӕдта хӕрын кӕн кӕна. Колхозтӕ ма куы куыстой, уӕд алы фӕззӕг дӕр адӕмӕн уӕрстой тыллӕгӕй уӕлдай цы баззад, уый. Адӕмӕн лӕвӕрдтой мӕнӕу, нартхор ӕмӕ силос. Ныр дӕр ма арендатортӕ уыцы куыст кӕнынц, фӕлӕ ахӕм рӕдаузӕрдӕтӕ бирӕ не сты. Раздӕр мӕнӕ Беслӕны комбинат чи уыди, Майсави комбинат, уой ӕнӕхъӕн республикӕйы уой дардта бардӕ. Ӕртӕккӕ та нӕм ис сӕ спиртзаводы дӕр, мӕ нӕ зонын, уый цахӕм закъон у, адӕмӕн дзы сӕ бар дӕр нӕ дӕттынц. Фӕлтау ӕй Теркмӕ дӕр акалдзысты сӕ бар дӕ адӕмӕн раттыны бӕсты. Мой раст нӕу. Адӕмӕн ӕй раттӕт ма адӕм дӕр гыццыл хъӕуккаг цӕрӕг фос куы нӕ дара, уӕд уый цӕй цард, уӕд Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕудзӕн. Хъӕуты цӕрджытӕй ма фос чи дары, уыдон зынгӕ фӕкъаддӕр сты. Фӕлӕ уӕддӕр фӕсивӕдӕй хъӕууон цардмӕ се ргом бирӕтӕ райдыдтой здахын. Уавӕртӕ дзы хуыздӕр куы уаиккой, уӕд барвӕндонӕй хъӕуӕй горӕтмӕ стӕмтӕ лидзиккой. Хъӕуы бирӕ фӕсивӕд и ахӕм лӕппутӕ, ӕмӕ сӕ сӕртӕ ныггуыбыр кодтой ӕмӕ скодтой сӕхицӕн фосмӕ, уымӕй цӕрынц. Чи хъомтӕ дары, чи богътӕ бабаста ӕмӕ сӕ дарынц, уыдон. Паддзахадӕн дӕр бузныг, тынг ӕххуыс кӕны, бирӕтӕ Фарныхъӕу дӕр гранттӕ райстой ӕмӕ сӕ райрӕзын кодтой, сӕ, сӕ фермӕтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. 14 мин пенси исын ма фондз газӕн фидын, дыууӕ рухсӕн фидын, дыууӕ донӕн фидын, иу мусорӕн фидын. Сымаджы зайы, иу хъуг кӕм дарӕн йед мын нӕй. Ерын колхозӕн йӕ иууылдӕр афтӕ зӕгъӕн и, нартхор вӕййы, ахӕм рӕсугъд нартхор. Мӕ йын йӕ хъуыды дӕр уизынц, йӕ силос ын зӕхмӕ калынц, адӕмӕн нӕ дӕттынц. Мӕ кӕд ӕумӕн исты хъуыдыгӕнӕн и, хӕвдӕр феххуыс адӕмӕн. Зӕхмӕ сӕмӕ калыс адӕмӕн ӕрӕтмӕ дын ӕхсыр дӕр радта, мӕ республикӕ ӕхсыр дӕр асыгъддӕр ӕмӕ ма адӕм сӕ бинонтӕ дӕр дарой, мӕ исты архайой. Йе бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ дӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕгъут ма у хорзӕхӕй, цавӕр хъуыдытыл уӕ бафтыдтой мӕнӕ Альбинӕйы раныхас дӕр, мӕнӕ цы рмӕджытӕм бакастыстӕм, йе уыдон дӕр? Зара, цавӕрдӕр ног хъуыдытӕ дӕм фӕзынди, миййаг? Хъуыдытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ног не сты, фӕлӕ фосхизӕнтӕм лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсын хъӕуы, уый уыцы фарста бӕлвырд у. Цӕмӕй кӕд гӕнӕн ис, ма алы стур фосмӕ дӕр цы мбӕлы йӕ хизӕнтӕ рагуалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ, уыдон сбӕрӕг кӕнын хъӕуы. Мӕ уӕд фосы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕни. Кӕд мах хъазарады министрадӕй уыцы фарста искуыд бӕрӕггонд у, уӕд мах дӕр нӕ бон цы у, уымӕй ӕххуыс кӕндзыстӕм. Ма о бон цӕмӕй у баххуыс кӕнын, уый рафтыддӕр бӕлвырдӕй куы дзурӕм, уӕд? Гранттӕ дӕр сымахимӕ баст сты, гранттӕ дӕттыны Мах афӕдзӕй-афӕдзмӕ 1912 азы куы ралӕууыди, уӕд нӕ министерство дӕтты гранттӕ, мӕ фос ласынц. Фӕстаг ӕртӕ азы та сӕ нымӕц 2000-мӕ хӕссы. Алы аз дӕр мах цы фос ӕрбаласӕм, стур фос, лыстӕг фос, суанг ма мӕргътӕм дӕр. Уыдон сты 2000-ӕй фылдӕр. Мӕ уый тыххӕй фос фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ хъӕуон хӕдзарады ис ахӕм фадӕттӕ, ӕмӕ сӕ уже хъӕуты цы хӕдзӕрттӕ цӕрын, уыдонӕн сӕ уӕй кӕнынц. Мӕ уый тыххӕй сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Нӕ уый хохы, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц зӕххытӕ ӕмӕ уым фарстой афтӕ нӕ лӕууы, хъӕутӕ куыд у, быдыры хъӕутӕ куыд у, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уым ривӕдгӕнӕнтӕ дӕр цастӕ фӕнды, уыйбӕрц зӕххытӕ бынтон алы рӕтты дӕр нӕ, фӕлӕ бирӕ дзы уӕддӕр бирӕ фылдӕр зӕххытӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, гранттӕ рдӕбон афтӕ загътай, хохы сын сӕ бон у скӕнын хизӕнтӕ, ма уым кӕндзысты, зӕгъгӕ, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, уым зӕххытӕ фылдӕр кӕй йе уый тыххӕй. Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цымыдисаг мын у дӕ хъуыдытӕ фехъусын дӕр йӕ абоны программӕйы фӕдыл цы федтай, цы фехъуыстай уыдонӕй. Ногдзинад дын дзы гӕнӕн и ӕмӕ ницы, ницы уыди. Фӕлӕ цы бахахх кодтай ма дӕхицӕн адӕмы тыххӕй, уыдонӕн цӕуылдӕр бакусыны тыххӕй? Ер мӕнӕ куыд радзырдтой, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис Ногир цӕрджытӕ куыд радзырдтой, уый дӕр. Ӕмӕ ма уымӕй размӕ нӕхи хъӕуккӕгтимӕ дӕр ныхас кодтон, ӕмӕ дзы афтид хизӕнуӕттимӕ нӕу фарста, цӕмӕй адӕм хъӕуы цы куыстытӕ ӕмбӕлы, уыдон кӕной, уый. Йе хӕтӕлдон хизӕнуӕттӕ фаг кӕны, фӕлӕ уый размӕ дзы Ермӕсхаг афтӕ загъта: афтид хизӕнуатӕй уӕлдай ма йын хъуамӕ ӕз балхӕнон комбикорм. Комбикорм аргъ у уыйбӕрц. Ӕз ын зымӕгмӕ хъуамӕ балхӕнон хос, тюкы аргъ у уыйбӕрц. Мӕ ӕз уыцы хцайы фӕлтау ацӕудзынӕн ӕмӕ цӕттӕ цыхт дзы балхӕндзынӕн. Ӕмӕ йӕм хъуыстон ӕмӕ йӕ ныхӕсты цыдӕр рӕстдзинад дӕр уыдис. Мӕнӕ куы нӕ уа нӕхи заводтӕ, кӕцы кӕны комбикорм, кӕнӕ куы нӕ уа хи переработкӕ, кӕцы кӕны силос, силос балхӕныны бон куы нӕ уа, уӕд афтид хизӕнуӕтты фарста уымӕй, уымӕй нӕ рацӕудзыстӕм, фос не сбирӕ кӕндзыстӕм. Фӕлӕ уымӕй дӕр ма раст загътой, мӕнӕ чи дзырдта, уыдон, хъӕуы фос куы нал дарой, ӕмӕ дзы хъӕуы цы куыстытӕ хъуамӕ кӕной, уыдон куы нал кӕной, уӕд хъӕу хъӕу нал уыдзӕни. Уӕд фӕнды сахары сӕр, мӕнӕ уӕд горӕтмӕ раивмӕ ма мӕнӕ проспекты рӕсугъд рацыбац кӕндзынӕ дыууӕрдӕм, уӕд ма хъӕуы адӕймаг цы кусы. Алан, бамбӕрстон дын дӕ хъуыды, иттӕг раст демӕ раст дӕн. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ Бирӕ дзуринӕгтӕ ма нӕ мӕ зӕрдӕ дарын, ацы хъуыддагыл ма дарддӕр дӕр кӕй дзурдзыстӕм, уый. Кӕмдӕр риссаг фарстыл, кӕмдӕр та нӕ къухы хорздзинадӕй цы бафтыди, мӕн абон цӕуыл дзырдтам, йе уыдон дӕр дзуринаг кӕй фӕуыдзысты, нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй бирӕтӕ хъӕуты уавӕр афтӕ у, ӕмӕ фос кӕмӕ и, уыдонӕн хизӕнтӕ нӕй. Хизӕнтӕ кӕмӕн и, уым та адӕм разы не сты хъомгӕсӕн ӕхца фидынмӕ, уымӕн ӕмӕ рӕстӕмбис нымадӕй алы мӕй 2-3 мины дӕттын алкӕй къух нӕ амоны. Адӕмы фосӕн хизынӕн бынӕттӕ кӕй нӕй, холлаг ӕлхӕнынӕн та зынаргъ кӕй у, уый тыххӕй цӕуы цӕрджытӕ адӕмӕн сӕ фос уӕй кӕнын бахъӕуы. Цалдӕр азмӕ хъӕуты стурвос нал дардзысты. Адӕм урсаг ӕмӕ дзидза ӕлхӕндзысты туджы-аргъӕй, хъӕу та хъӕуы хуызӕн нал уыдзӕн. Уый нӕ цӕстӕй фендзыстӕм, уавӕр ивд куы нӕ рцӕуа, йеуӕд. Хъуыддаг та схорз кӕнӕн и ӕрмӕст хицауады ӕххуысы ӕмӕ цӕстдарды фӕрцы. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕй нӕ фембӕлдмӕ, амондджын ут!